Şu anda kedimize araba çarptı. Arka ayakları tutmuyor. Tam şu arabanın olduğu yerden çarptı. Ve çarpan şahıs da kaçtı. Ben de Bakırköy Belediyesi'ni aradım. Sağ olsun Bülent Bey'in sayesinde. Muhtarımızın sayesinde. Bakırköy Belediyesi'ne barınak ekip arkadaşlarımız şimdi gelecekler. Kedimizi götürecekler. Şu anda oğlum seviyor. Bak gerisi burada. Şu anda Bakırköy Belediye arkadaşlarımızı bekliyoruz. Telefon açtılar. Bir 10-15 dakika içinde geleceğimizi söylediler. Teşekkürler Bakırköy Belediyesi. Teşekkür ediyorum. İnsanlık ölmedi yani. İnsanlık ölmedi. O da bir can. O da bir canlı. Hayvanlara zulüm edenlere, şiddet yapanlara bu mesajım gitsin.